Kali ini kita akan bercerita tentang si KitKat. KitKat ini adalah kucing penjaga keju. Nah, Umi dapat dari buku ini ya. Kita akan bercerita. Nah, ini adalah KitKat. KitKat dan keju. Di dapur ini ada makanan yang paling disukai oleh para tikus yang tinggal di sudut dapur. Apalagi jika bukan keju. Ada keju cheddar, edam, parmesan, dan krim keju. Keju-keju itu dijaga oleh KitKat, si kucing gendut. Berbeda dengan kucing lain yang suka memusuhi tikus, KitKat malah bersahabat dengan mereka. Ia bahkan mempersilahkan para tikus itu setiap hari untuk mengambil keju untuk makanan mereka. KitKat pun menjadi kucing yang dicintai oleh para tikus. Hari ini, seperti biasa, para tikus antri mengambil keju. Ambil secukupnya saja ya, jangan banyak-banyak. Nanti kejunya cepat habis, ujar KitKat. Bolehkah kami membawanya pulang? Tanya Mumu salah satu tikus. KitKat menggeleng tegas. Tidak, bukankah peraturanku sudah jelas? Boleh makan di sini, tapi tidak boleh dibawa pulang. Mumu dan teman-temannya berpandangan. Tapi, kenapa Milo boleh? Tiap hari ia selalu membawa bongkah keju pulang ke lubangnya, ujar Mimi sambil menunjuk ke lubang tempat tinggal Milo. KitKat menggumam. Benarkah? Jika begitu, aku harus menegurnya. Tuh, mana coba yang namanya Mimi mana Mimi? Mimi, sini. Ini Mimi. Ini teman-teman Mimi. Ini siapa ini? KitKat. Si KitKat si gendut ya. Kucing gendut tapi baik hati. Nah, KitKat pun mendatangi lubang tempat Milo tinggal dan menegurnya. Mama maafkan aku. Ternyata Milo sedang ngobrol sama mamahnya. Ya. Lalu, Mama, maafkan aku. Di sana ada KitKat, katanya gitu. Ucap Milo terbata-bata. KitKat memicingkan mata. Kenapa kau lakukan itu? Tadi kan kau sudah makan banyak keju. Milo nih. Milo mengangguk. Sebenarnya keju itu bukan untukku. Tapi... Milo, ada tamu ya? Siapa? Mendengar suara dari dalam lubang, KitKat mengintip. Ia melihat seekor tikus yang besar berjalan menabrak sanak sini. Iya Bu, ini KitKat, kucing penjaga. Nah, ternyata Milo bilang, "Oh iya Bu, ini KitKat, kucing penjaga keju yang sering aku ceritakan." "Oh, kau rupanya kucing baik hati itu. Berkat kau, aku masih bisa makan keju setiap hari. Aku tak berani keluar dari lubang ini. Kedua mataku buta. Kalau aku nekat, bisa-bisa aku menabrak barang-barang di dapur," jawab ibunya Milo. Aha, KitKat sekarang mengetahui alasannya Milo membawa keju itu pulang. KitKat tersenyum. Tidak apa-apa Milo, kau tetap boleh membawa pulang keju untuk ibumu. Tapi bagaimana dengan teman-teman yang lain? Nanti mereka iri, kata Milo. Aku akan menjelaskan kepada mereka. Aku yakin mereka akan mengerti. Jika bukan kamu yang mencari makan untuk ibumu yang sakit, lalu siapa lagi? Jawab KitKat. Milo lega. KitKat benar-benar kucing yang bijaksana. Milo berharap teman-temannya bisa mengerti penjelasan dari KitKat. Gitu ceritanya. Ternyata kita tidak boleh berburuk sangka. Jangan-jangan teman yang berbuat yang kita tidak tahu
Ternyata dia sedang membantu ibunya ya. Oke, sekarang udah dulu cerita tentang KitKat. Ya, nanti kita sambung lagi. Salam dari Cikumi. Dadah.